131 pa 26 aña kaba hasiendo e trabou di telefonische hulpverlening. 26, 2025 tabata un aña ku hopi diferente retonan ku nos tin. Nos tin kosnan hopi positivo, partinan ku nos a wak tokante di tarmento, ku toch nos a wak mas atenshon, mas preokupashon tambe, pero tambe mas stapnan den bon kaminda. Dus ku otro aña, e aña aki, ku nos por tuma e stapnan korekto. Banda di esei, meskos ku tur aña, na fin di aña, ta un temporada basta difísil pa hopi diferente personanan den situashonnan menos agradabel. Añanan nos ta wak ku e aña aki no ta diferente, anto por ta mas haltu ku añanan anterior. Diferente motibu natuurlijk por ta ku nos ta wak ku diferente hendenan ta bai dilanti, anto abo ta keda mas patras. Bo situashon mental, finansiero hasta por pone bo den situashonnan ku toch bo ta tuma akshonnan òf tuma choicesnan menos agradabel ku eigenlijk ningun hende ke wak. I banda di esei nos ta wak usamentu di alkohòl, droga, den benesario di diferente personanan adulto i hóben tambe ku nos ta wak ku ta preokupá pa nos, pero esei helaas ta un kambio di aña ku e partinan festivo, leuk, ku ta wòrdu ya strobá dor di situashonnan asina mahos, menos agradabel. I nos di 131 den e temporada ei ta keda habrí pa risibí e yamadanan riba e telefòn number 131. Nos a wak ku hasta mas hendenan jong volwassen, dus personanan di 19, 20, hasta 30 aña toch ta keda yama papia anónimo pa asina por wòrdu yudá dor den nan situashonnan mental ku ta menos agradabel. Youngstersnan, laga nos bisa teenagersnan, ta kuminsá keda mas largu den e sintimentu ku nan no ta igual ku nan otro leeftijdsgenoten. Nan ta pensa ku nan ta mas atras òf nan no tin mesun hobby òf nan ta mas depressed ku un otro pa un òf otro motibu ku nan ta keda pegá den esei. Anto nan ta neem esei mee ora nan ta bira jong volwassenen. Anto ora bo ta 21, 22, por ta 25 aña, anto ainda bo ta sinti bo mes den e situashon ei, esei por bira un blijvend anto un groeiend probleem pa ora bo ta bira mas grandi. No lubidá, ora nos ta papia di teenagers, esei ta un temporada tambe ku ta normal ku bo ta sinti bo mes diferente, ku bo ta sinti bo emoshonnan paden ku bo no sa kon pa pone nan, verliefdheid, ora bo bo un hende kibra bo kurason, tur eseinan ta parti di growing up. Pero riba e momento ku bo ta keda pegá, bo no tin niun hende pa papia kuné, ku riba e momento ku bo ta wak full mundo ta si avansá, anto abo no, esei por laga e problema normal di teenager anto opgroeien bira un mental health problem òf hasta depreshon òf otro problemanan mental.